hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Sian Sion si Tuan mi hinadenggan, marsinondang debata. Saina rodo debata, jaladang tagamon hohom ibana. Ai songonodo didok Jahoba. Usehonok kuma aek tu aka nama uas, dohot aka sunge tu nama hiang. Usehonok kuma tutu tondiku tu pinoparmuna nuaing, jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot. Jahoba do debata, jala ibana manondangi hita. Tambaton hamuma aka pelian pestai, saat rodi akat tanduk nilanggatan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliate Tuho sianna sarohanami. Ala di paujako huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauho tusi. Sai suru maton di parbadia turhanami. Asa tunghu parhatopot hami ho hanguluan nami. Asa lohot tuho hami marhite-hite haporsiaon nasitong. Jala asa toktong hu halason hami pasangapon goarmu. Natar puji rodi saleleng nilelengna. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Di Minggu Sadarion, Ima Johannes Bidu 14 ayat 26. Alai anggo pangodiani, Ima tondi parbadia, si suruon ni amai marhite-hite guarhu. Ajar honon jala paingotonon ni ido Tuhamu, nasana huhatahoni Tuhamu. Ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tupatikmi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Tuhan
suatu dosan jala amanami. Hujau hami do goarmu nabadiai, ala natargo god hami marningot dosanami. Sai marasi ni rohamaho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami, namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi roham dihami. Sai patok tong ma dihami roha hamauliateon tuho. O tondi parbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami, ho ale debata ama anak dohot tondi parbadia. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata, debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alaida daholani, naung mulak mangolu do jala disiamun ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Tapuji matuhata maredema hita. Tatangihon mah hatani debata, epistel di Minggu Sadarion, tar surat di 2 Musa bidu 20 tolu, mamuka maisian ayat sada, saat rodi ayat 5. Dang jadi para ratonmu barita gap-gap, jala unang pahirbang tanganmu rab dohot par jahat, gabe sitidakon hageduhon. Napo gospe dang jadi apinanmu di pargulutanna. Rak mandok mahita,
Molo di daho halo dia ni halak namak kagigihon ho mandate di bahen soratna. Dang jadi pasombun mupeak. Ikon paheon mudoi rabdohot binuanna. Ido sahatna. Martua do akan natu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Tabegema marede punguan kur punguan ina.
Tabegema kor punguan ama.
Tapuji matuhata marede mahita. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, idong ama pargogo na suatu dosa, na tumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, na gabe-gabean siang tondi parbadia andorang suhabuhan ido tuhata na tumaon na berlit di panguman ni silatus na mate tarpaja do ibana di hau pinarsila na tua tu banua toru dong gitanong na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siang ni bata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima kana pay mamulak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dood na mate. Au porsia di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dia sesani dosa doho dia tain na mandok mulak mangulu sogut daging ni halak na mate doho dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor wik tengah diduti punguan ina Gloria Solafide dohot paduan suara Immanuel.
Tapa punguma peleata sada A dor sada B, lausta puji matuhata marede mahita. So
debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramuti akka hati-hati duhot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat hari Pentakosta na padua madihita saluhutna. Tajak komahata ni debata di hari Pentakosta na padua non imasian turpuk Titus bidutulu mamuka sian ayat sada rodi walu songono mahatana parange nature mangula tohonan parhuriaon paingok ma nasida asa maroha na uduk mangului panggumgumi na mangarajai uhut ringgas tunasa ulaon na dinggan unang ma si isahi dongan manang natokar naeng ma paroha na lambok paroha panganju di saluhut halak aidohot dohita na jolo akana oto na tois na lilu pinar hatoban ni ragam ni hisap-hisap do sakap-sakap taulahot do hajahatot dohot late-late akka hagigian do hita jala masih hosoman alai di simatarida habasao dohot habasaron ni debata sipalua hita dada alani ulauta hatigoran ubahen na dipalua ibana hita tungsian asini rohana do marhite-hite padidion pangulahion tubuh dohot marhite-hite todi parbadia na paimbaruhoni naung niusehon na itu hita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita asa gabe tigor hita binahen ni asi ni rohana jala sitean hanguluan saliling-liling na mangihutton pakirimoni haposan do hatai jala naing ma gomos hati dak konon mungi di pangido rohaku asa nasida naung gawe porsia di debata makka padoton akka ulaon na dinggan ima nauli jala hasea di jolma di podahon apostel Paulus do tu siditus dongan saulaona dada ala hati gorata manang ala hadengganota ubahen di palua Tuhani hita dada ala pambahenata tigor hita di jolo ni Tuhani na di asi ido hita holal marhite hapur siaon di pakokop ni Yesus do jal ota haluaon dada marhite patik holan marhite lasni roha di hatani debatado bui hapur siaon dohot atusan lapatan ni pakokopion ni Yesus Kristus ala nima huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus marhite turpukot di dok si Paulus na oto na lilu pardosa do hita jala na niasian ni Yesus dangadong si pangasahonon di joloni Tuhani kita tidak mempunyai nilai sesungguhnya di hadapan Tuhan yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Tidak mempunyai nilai satu titik pun. Tetapi karena Dia adalah Maha Pengasih dan Penyayang, memberikan kita kasihnya sehingga kita bisa naik lagi martabat kita. Kita mempunyai nilai di hadapannya, tetapi dengan syarat kita langsung kita terus selama hidup kita memuji memuliakan namanya. Apa yang kita perbuat ternyata itu tidaklah karena kebaikan kita, bukan karena kerajinan kita, tetapi itu masih kurang sekali amanginang. Karena itu Roh datang ke dunia ini. Pencurahan Roh Kudus.
Hasa saur nito di parbadia ikut saur doto di parbadiai tu ganuk jolmai asa margogo jolmai asa ditadda tong dirina na oto na lilu pardosa hian. Alanima huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus panandau diri na songonido mamaksa hita paserepon roha di jolo ni Tuhani dohot di jolo ni jolma. Tidak ada gunanya ternyata di dunia ini sesama kita yang bersaudara, sesama kita manusia yang saling mengenal maupun tidak yang saling mengenal, tamak, ego, dan tinggi hati. Maka itu kenalilah diri kita. Siapa kita di hadapan Tuhan, itu yang mau dikatakan dalam nas ini. Ido ubahan roh saur todii maringanan di bagasan daging tabi. Holanido na memparguguhon hita na mangulon nasing dangadong. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus ha sereponido nabui patubuhon parsauran na dinggat dihita dak sia dia dalana cupang parsauran ni nadinggan mulu na marsiadu hita masifat timbo diri hita sama hita jolma. Jadi nggak ada artinya. Kata Rasul Paulus kepada Titus, tidak ada artinya. Katakan kepada mereka, umat Tuhan, tidak ada artinya meninggikan diri, tapi rendahlah. Marsiajar ma songon ilmu padi, lam marboras sibana, lam uduk dang lam nakok leherna uti gijang roha. Dangadong lapatan masih patibo dirina, masih isahan. Manang masih patigor hod diri. Banyak manusia masih membenar-benarkan diri. Nah salah doho patita songono amang tahinaraku olah dili ma pargino tau minaraku desipata. Ido molo dong sanga makata ido tau songoni ido HP pargino tau minaraku do. Lau sidok ma alasan na parhitian na masukan hina amang tahinaraku. Dang ditadda dirina, dang serep ibana, dijoloni hamba Tuhan, dipatu kijang ibana rohana. Wow, olah mekel mau, naraku, olah nima parbino tomu. Sega sada parsauran alasai masih patibo dirina jolmei. Hancur persaudaraan. Aku benar, kau salah. Aku banyak pengalaman. Sudah dari luar negeri, Jerman, Amerika, sudah dipatuhi. Anggo debatanga sudah imana nepunasa. Dak keidok anak ni debata ibana tikito portibio. Dak keidok anak ni debata amak kudo nepunasa. Dak kiai didok songoni tuhita jolma. Bahasa maikut jolma madok songoni. Dak sadar hita narap pardosa do hita. Narap so mempunyai nilai do hita dia do pan di debata. Atong ahadona tapatu kijang. Ahadona gabe mabahin hita ego. Madok lomo-lomo tapa mangat tahun. Marhite parsaurata ubah gabe sega parsauran. Dak tahilala lomo ni rohani portibiondo, lomo ni rohani portibionido asa sega parsauran ni jomai dohot Tuhan di batana. Tanpa kita sadari ya manginang itu sudah kita lakukan dan kita tidak pernah itu meyakini. Ternyata itu bosir ni hasil sega ni parsauran
di huria, di parhalado, nang di perkantoran, nang di punguan, nang di sudi. Dak sadar hita narap pardosa, narap ni asian ni debata, narap na pinalua ni debata. Sarupa do hita. Tiki sorang pehita dang marbaju hita. Naing mate pehita musianon dingat ulok ala gabetano hita dang marbaju pe. Haradeon laho manada diri ido keberhasilan sasitongna di hita. Mulu sadar hita di godang ni ha kurangata. Dohot ha oto-ota. Kalau kita sadar. Kalau kita tidak sadar, maka ya kita akan tinggi hati. Masukat doon inna ima asarna. Iko bege huna doon na. Ola ni mana na malaw. Ala ngagudang ra pengalaman na. Timbo umur na. Itu tidak mengukur. Tidak ada nilai bagi Tuhan. Marguru tu pikiran na ibana. Alani mahuria na hinonga di bagasan Kristus Yesus dipaksai do hita ringgas marguru tudongan. Rade bekerja sama dohot dongan. Mananda diri na oto rap oto do hita. Rapar dosa do hita. Ido patad dahon hita ringgas marsiajar. Haradion mananda diri naniasian ido mengajari hita mardami dohot musuta. Jadi orang yang mengenal dirinya, dia akan mengenal dirinya dan diri musuhnya. Na mananda dirina mananda musuhna denggama persaoranna. Molo tinanda diri perdosa, ido memaksa hita maka holongi dongan. Songon Yesus na olo maka holongi hita nang pe pardosa hita. Las rohata ala di palua Yesus hita nang pe pardosa gudang. Nang pe si hagigian hita ala ha ramunotta binaheni dosata di ha holongi debata ido hita. Ido ipolani turpukon. Las niroha marningot hasasaor ni todi porbadia na paduahon di ombason. Huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus turpukon paingoton hita maniru Yesus silehon ngului. Ala persaingan hidup di era zamanodo hita manopol dalan ni ngolu tu dongan. Alani persaingan hidup. Ya kalau bersaing dengan hidup, bersaing dalam hidup, bergumul dalam hidup, harusnya bergumul dalam sehat wal alfiat. Supaya menjadi berkat dan pujian bagi Tuhan. Dada patigor-tigor hodiri, patikos-tikos dalan, dang buisoni. Gariada dakolan manopol dohot do mangambat dongan, mangulu marhite na mambahen tindakan-tindakan, boi kekerasan, marhite bahasa, boi pembunuhan, marhite perilaku. Dakolan manikam do piso lau membunuh. Ale perkata ape boi do didoi pembunuhan. Jadi hati-hatilah kita berbahasa. Apalagi kepada pendeta. Hatani upasani hita batak. Jolo didilat bibir baru dihatahon. Apalagi dohot natorasta
nang tumua sian hita. Parmain tu si matuana. Hela tu si matuana. Dan songoni si matua tu helana. Jadi dia harus berlanjut. Nang songoni di perkantoran, nang songoni di parkerejuan. Mardonga mahita. Marsaor mahita. Dan adong na mempunyai nilai hita di jolo di Batang. Nilai sada, juara tolu dan adong. Sarupa do sudi. Dia dupa di Batang. Na mora, na pogus, na pampang, na somar dia doakan asing. Sarupa do hita. Dia dupa di Batang. Holat di Portibio do hita di nilai-nilai Portibion. Asa ido na manggugai rohado pikirata ubahen dang denggan parsaoran sipata. Hape ngaro Tuhan Yesus. Dia lehot do dirina. Mate bangkit manaik. Di parade inganan saliring-liringa dia kana pursia. Arong benahurang. Nabi nahini di bata. Alai sayjul maodo mabahen hurang nilaina. Ala dang dirajai dirina. Lao madok hata dang dirajai dirina. Berpeliraku dang dirajai dirina. Hiranai mana masudi, hiranai mana na jago. Hapet tong do mate. Ama guna nih. Mate di Yesus Kristus ma. Asa dada holan hamatian ibana dak kolamate alai manguludo saliling nililing na marhite hamatiani. Atong ido pakiri motta. Mangulu saliling nililing na dohita. Ido pakiri motta. Di hasasaur nito di perbadian apa dua onon. Asa ido hasasauri marsaur to di ikon responota masaur. Nang saur do to di na diulosi dagik taon. Naramuno namar dosaon. Di bahen gabe bernilai musehita dagik taon. Atong iko pada oto dah HP. Pangulaon na so lomoni rohani di bata. Ikon ulaw tado HP salele mangulu hita. Nadinggan. Makatai nadinggan. Beri pelaku nadinggan. Najat padau. Diha sogoon ni dibata. Sogo rohani dibata. Mangulahon akka na songoni. Alani mahuriana henolonga di bagasan Kristus Yesus. Ala hombar di minggu Pentakosta padua hodope hita. Marite turpukon. Dohono masongon tudosan. Ima isarana disada sarung tangan. Ima jolmai. Jala tangan ni ise na masuk tu sarung tangan ni ima todii. Sarung tangan itu akan bergerak seturut dengan tangan siapa yang masuk ke dalam sarung tangan itu. Molo masuk todii, saur todii, mangulusi daging nang pamatakta, ikon todii ma na mangula akka ulaoni julmai. Ido umbahin dido apostel Paulus, ahu na manguluon dang ahubi. Basa pola ido imana songoni. Ala dang adong nilai ni julmai. Ikot todi nama saur maringanan mangulusi julmai. Asa makatai pe ibana denggan. Beretiket, bermoral, bersantun. Dak sembarangan makatai ibana. Di bagasan persaoran, di bagasan keluarga, namar keluarga, namar yanakon, namar tetangga, sudi ikon denggan. Iku margugui mana madok mangalwal siang pamangan nai nang marhite pangalaho na pambayanan si ganung ari ikut denggan alang saur todii ngani ulusat todii amang inang dagik taon todi parbadia dak todi todion
Songona ino jolma enga sorot to dino punena dak ngadongi na mangeliluhon hita dui na mangeliluhon hita dui to dini zaman ina danga dong sada do todi ima todi parbadia todi nasian debatado naulehot tuhamu dak todi nasian portibion ido padok ni debata asal nang ragu-ragu hita na manguluon na marhapur siaonon roh yang dari Bapa di surga itu yang aku berikan kepada kamu, bukan roh dari dunia ini. Dangadong todini jolma, dangadong todini portibion, hola todini debatado. Jadi todini debatado maringanan di daging nang pamatak taon. Todi imanyan na mangaturhon sudi aka nguluta. Ala ubahen namar saur do todi ubahe bui hita di dangala si panganon. Baik kamu jumulu bui songon otang munane. Baik jua mangina. Asa tarasa todi. Numa pangulawan todi. Roh itu bekerja. Ini bukan karena makanan minuman, bukan. Karena vitamin, bukan. No. Alai todi do nama ringanan di pamatang muna amanginang. Di pamatang muna inang. Itu. Jadi songoni do mulu tapake sarung tangani songoni do hita mulu di bagasan todi parbadia do hita na manguluon berarti todi parbadia ima na mangaraja hita unang hita mangaraja dirita setabi unang utuk ta mangaraja dirita salah dui ale todi ido umbahin di do apostel Paulus ulak kumuse ahu na mangulon dan ahu be todi. Saya yang hidup ini pendeta oluan si Tohang bukan saya. Tapi roh Tuhan yang ada dalam diri saya. Roh Tuhan yang bekerja. Mempekerjakan. Memperkaryakan saya. Bukan saya. Ido na mangulu di bagasan todi di bagasan haserepon jolmai molo namangulu di bagasan todi dang nirajaan portibii pikiranna nirajaan todi otak kecil bekerja otak besar bekerja roh yang mempekerjakan otak kecil dan otak besarnya dan tubuhnya dan jiwanya dan hatinya amin. Ido ubahen dido oputa si julu-julu tubuh mata guru roha sisean mata ma gabi pernidaan manirang nadah jahat dohot nadingkan alai gudangan ma saliling mangulu hita tahu sahoma nadinggan mata ulahon asa marsangap di bata di parsorata, di parmingguata, di parkerejuata, di rumah tanggata, di nahita na bertetangga, dohot ugamuna asing, asasi tiru mahita. Waduh, memang kalau orang Kristen itu inetok kan, patah tumbuh hilang berganti inetok. Nang pedi ponggol hita, ale adongdo musi keturunanna pinoparna. Daketalu hita halabata na Kristen na porsia Yesus Kristus. Moloto di parbadia do manggohi jolmai yang manginang parbuena tarjou jala tarbahen jolmai do ima mangulahon ulaon hombar tu toti imato. Jadi moloni rajaan ni todi do hita tak aku hido tak aku hodo todi maringanan mangulosi daging nang pamatak ta berarti nasa na tahu lahon saliling mangulu hita ikut tabadau akan jahat nas
mambayan hacit ni roha dongan ikon tapadawi. Alai ikon saya berusaha mahita na pinargugo ni todi na maringanan di daging ng pamatakta berusaha mahita taulahuma na dinggan. Na tapi rotu hita na jahat taulahuma na dinggan. Asa bertobat ibana, asa marhai baruon ibana, taulahon na dinggan seterusnya unang marhabusanan hita. Ido songon endi taikan opat dua opat detehi suara nitundi nitu hatai dajiamu bau aroha dapo ton Tuhanmu sesa dosa tatada bimajiata mula dong jual mana somananda jiana kijang ni roha dui dang ditadai mana takas dirina na di bagasan hauto iya dui mana di bagasan haliduhunian dui mana di bagasan hadusaunian dui mana ala saur to di mana ido sasi tong napai baru imana berarti dang takas marsaur to di ibana daudo to di bolokon di padao ibana dui tatada majiata marhite na tatada mananda jiata imahita iko marhai baruon dang margugu hita jolma oke alai ingot to di ido na mamparguguhon hita mangulahon asa mapolokon nasa jea nasa haburukon ni ha jolma taon amin martang yang maita di mata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami mulia tema Tuhan pungudu kami di bagasan ombason di parsaoran nami marite hasasauriton di parbadia Pentakosta na paduan sadarion mulia tema Tuhan nunga manai otu bano gijang paradion inganan dia kana pursia jala saurdo todim diuseo kodo sen bano gijang madongani hami na manguluon na pinangulumon na pinaluon asima roham diami Tuhan nagaledu daging nami ale todimi Tuhan mampargugui hami atong ubay bui hami mangulu ubay bui hami mangulahon ulon nami ajari mahami Tuhan pargugui mahami mangulahon na humbar tulumoni roham saidungani mahami Tuhan pada ahon aka najat sian daging ng pamatang nami maringan na matutu Tuhan mampargugui tot di media hami asa sude nasa pakaton nami pambainan nami nang sude tahe Tuhan yang sulon nami maradopot dongan nami maradopot na tua nami maradopot sude Tuhan di bagasan parsora nami asa tung nadingkan nauli naikon baino nami asa marsanga po Tuhan asa nang marisuang hasa saur ni todim di hami asa gabi tiurma portibion Tuhan alani hami na pinargugumi Tuhan marite todimi gabi sitiru mahami di ugamuna asing asalam tambah akan pursia di ho Tuhan asa jolma na pinaluam dohami jolma na marpakirimo dohami di ho Tuhan alani huingotami di Tuhan diri nami pardosa dohami saluhutna asima roham di hami Tuhan usiho matotimi asa bui hami Tuhan mangulahon nasana dinggan asima roham di hami go akadosa nami urasi masalut nai asa tungtama hami gabe haba orang ni pasu-pasu matang yang nami lelek nami Tuhan no sombo kami marhiti-hiti gore namu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang kami Tuhan amin. Mari ini kita los tepasak ma pilihan apa dua hon. Sa pargir
Jongjong Mahamu. Kaulah kontu ayat sada. Roma hopa rasi roha sai pagi rohaku mengeneho dengan masa nilehomu di awal tiruku pasuruan malindeho sangapi puji aku oh Jehovah hartamu datangnya kau mapeliata ale de bata amanami na di banua gijang odo haroroani saluhut silehon lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasa tahami masiana nile homitu hami pilihan nami tuho sai jalu mai gabe uap na husus di colum pasu-pasu mai jalaramuti asa huparhasi yang hami pilihanon patimbul hon harajaumu di tonga-tongani uriam dohot di Portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutanda hami godang misi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami medok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata amanami na sotarasam do godang ni si lehon-lehon mu dihami to dimna badiai di leon ho tu hami jolma sumonggopi hami na leon na umargaido di leon ho tu hami jalang umodang doi sian Portibio dohot sian pangisi na sudi ope mauliate marohanami jala pujionami maho alani sudi habal gaot dohot hamuliaumu nang pinapatarmu tuhami
Sailehoma todi parbadiai tuhuriam akana ulomangi huton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diparbadiai jala dipatongtong hami mian di barita naulii ale todi parbadia sai pasada mahuriam napina pungu-pungumi asa masih jaluan jala masih haulungan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akado sana balga dohot na met-met si pasidingon nami sai buas maho manesa dosa nami asa labadia jala ibaru hami ganup ari asa tarbayan hami saor di bagasan huria nabadiai nasa sadai sai otihon jala padumu hami tu amai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus sai tabai silen lehon tuhuria asa lam gadda torop ni akka parbarita nauli do pangajari dohot para siroha nama maritahon habal gaumu di portibion sai sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolaan nang di bagas nabi asa tahu nasida saur tu parpunguan sogut sai sungguli akan natarpodum jala pargugui akan nagali sai songgoti ma aka na neang dohot na takang maroha asa ditinggal hona sida hajaton nabi sai parohai akan bujuk roha jala apuli akan marsak dohot na danguli sai unang di rupa-rupa portibion aka na mangului ho sai tatap ma na targugot dohot na pina buru-buru ni halak ala ni hapursiaon di Tuhan Yesus sai ajari nasida maralus jala mian maho di bagasan nasida sai ramoti ma pikiran ni aka panggum-gumi panguhum dohot aka raja asa tigor uhum nasida jala asa diha biari nasida ari paruhuman sugut sai patugu haporsion nami asa toktong huingot hami naung sesa dosa nami jala buanonmu hami Tuhan uduan sugut sai sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos rohanami nang mangalaka dagingon pangudo mudo sudi asa masuk hami marnina debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali amanami na dibono kijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harajamu saya saut malomon roham di banu tongon songona di banu kijang lehon matu hami sadarion hangulua siapari sesa marusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami to gion tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala remoti Tuhan de batamaho disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hummadamina tuton tim amin. Hurian itu ata tadok mamuliate ngasa ortodii maringanan didangin papatakta mangulo si hita atong selamat hari Pentakosta madi hita. Horas Salom.
Pasum tobo sunmu ido dino katabi suruh to dimna badia busur